Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6 16 hari bulan 9 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Penumbuh Serakup Malaysia nyadi sempekat ti pemadu manah kena Sarawak terus mansang nyadi sebuah maju ke besai serta berakup ke mega Diwan Rakyat ari mayuh pupura berbangsa ngau jalai pengarap. Pemangku Tuai Pemegai Menua Menua Sarawak Tan Sri Dato' Amar Mohamad Asfia Awan Nasar bajaku ti dipansut ke iya beserimbai ngau ari Sarawak madah ke iya berasai gaga bendar ati laban bala pemesai ari Perintah Besai kenyau ari jeman Kepala Menteri Sarawak ke dulu suba Allahyarham Pehin Sri Adenan Satem endang udah betati ke pemesai guna Sempekat Malaysia 1963 MA 63 ke udah mai mayuh bendar autonomi ngagai Sarawak. Ia mega madah ke diri berasai lantang bendar ati laban Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg udah nampung pengawa ngetan sereta nyaga perkara ti bekaul ngau MA 63 begulai ngau Perintah Besai ngambil ke semua juluk ati menua tu nyadi nyata. Siti ari perkara ti udah mujur diputar ke ianya 5% cukai jualan negeri SST bak minyak ngau gas Petronas ti udah mantu Sarawak ngangkat ke perengka ke diguna rakyat baka jalai alun, jematan, bekal air bersih, rumah, penyambung, perkara pengerai, pelajar serta mega pengelantar rakyat. Dalam bulan 4 tahun 2023, Sarawak udah nerima 13.3 bilion ringgit ari SST kenyau ia ti dikena belabuh hari bulan 1 tahun 2019. Tan Sri Dato' Amar Mohamad Asfia madah ke Premier ngau raban kabinet ia patut diberi jakuk puji laban ti udah mujur ngemansang ke Sarawak dengan strategi pemansang pasca COVID-19 PCDS 2030 kena nentu ke menua tu terus mansang datai ba tahun 2030 hila. Ia madah ke Sarawak dekat mujur datai ba wawasan 2030 laban semua polisi ti diguna kena nguliah ke menua mansang endang udah diguna serta dipejalai ke. Ia mega merik selamat ngintu ari Malaysia ngagai semua rakyat di Sarawak. Allahyarham Kaban Kaunsil Negeri Jepak Datuk Talib Zulpilip kenadai pagi kemari udah dikubur kena pukul 10.12 minit malam tadi pengudah sembiang solat jenazah bak pendam orang Islam Samariang di Petra Jaya, Kuching. Bisi datai ngau ngubur ke Niang ianya pemangku Tuai Pemegai Benua Tan Sri Dato' Amar Mohamad Asfia Awan Nasar, Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, Menteri Pemansang Orang Induk ngau Pemansang Raban Bangsa Dato' Sri Nancy Shukri, Upis Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Mit ngau Pengelantar Raban Bangsa Menua Sarawak ti betuai ke Dato' Sri Hajah Fatimah Abdullah ngau sekedar pemesaya ke bukai. Premier lebuh berjaku ngagai pengarang berita madahka pengawak ti udah kalak dikereja Allahyarham Kaban Kaunsil Negeri Jepak Datuk Talib Zulpilip lebuh ngelaban penyalah makai suap endang semampai dikenang berari. Ia madah niang lebuh maya kagi hidup kalak gawak bak mayuh nur dalam upis perintah sebedau dipilih nyadi pengari rakyat lebuh pengawak berpilih besai ke-7 tahun 1996 subak lalu udah mai mayuh benar pemansang ngagai genturung Jepak Jaya. Beliau telah banyak menyumbangkan idea-idea dalam pembangunan tersebut. Tetapi Allah telah menentukan lebih sayang kepada Allahyarham. Beliau menghembuskan nafas terakhir tengah hari tadi. Niang Dato' Talib nadai urung pukul 6 lemai kemari bak palam perubat Hospital Normah di Kuching sepengudah dipasuk ngagai unit ICU hospitalnya. Ia endang enda tentu berpengerai nyengkaum bisik penanggul ba jantung, darah tinggi, kembik manis serta tungkul sengayuh. Allahyarham ninggal ke Siku Balu, Datin Dr. Zaliha Abdullah, 2 ikut anak nyengkaum 4 ikut ucu. Berbangunnya Sapit Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah ke pemidang Allahyarham tu enam pengelenyau ti balak diasai ke dalam dunia politik Sarawak ngau Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB berduduk ari penemu serta penelebak ti dikembuan ia. He's a leader. I think Sarawak is lose a strong, good, experienced leader. He's been helping his constituency. He's been serving Sarawak in a lot of position. So it's a great loss to the state of Sarawak. Ia dirandau media pengudah ngabas Allahyarham bak palam perubat normah di Kuching. Menteri Industri Pemakai Komoditi ngau Pemansang Kana Menua Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom lebuh dirandau RTM madah ke pemidang Datuk Talib. Ninggalka legasi pengari rayat ti ngembuan integriti tinggi dalam pengawa sida tau diambi nyadi kelalau jemah ila. Iya mega madahka pengelenyau niang tu endang mar deka diganti. Iya madahka semua rayat di Bintulu, PBB Jepak enggau PBB Kemena ngasaika pemidang siku pemesai ti ukai semina nyamai enggau begulai tang mega bepegai tegut ngagai semua jaku sereta semaya ngambika PBB enggau parti GPS kelebih agi ba sitak Jepak, Kemena enggau di Bintulu seruran pegari sereta tampak belama. Berindik ari pemidang Kaban Kaunsil Nengeri Jepak, Allahyarham Datuk Talib Zulpilip, siti pengawa bepilih mit ba Dun Jepak nyengka deka diatur. Sapit Speaker Dewan Kaunsil Nengeri Datuk Seri Idris Buang madahka laban timpuh matan Dun Sarawak agi kurang ari tiga taun, sitak ke nadai pengari patut diisi. Dan kalau kita kira mungkin ada lebih kurang 3 tahun hayat Dun yang penggal yang ada sekarang ini tinggal. Jadi mungkin mengikut kehendak undang-undang ya, by election perlu diadakan dalam masa tertentu, mungkin 60 hari. Speaker Dewan Kaunsil Nengeri Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia Awan Nasar deka madahka dulu pasal pekara nya ngagai Komiti Pengawa Bepilih SPR sebedau ti neruska enggau atur nangkanka nya. Nya alai madahka PRK Jepak patut diatur dalam timpuh 60 hari pengudah ti bulih pemendar ari Speaker. Iya dirandau pengarang berita RTM pengudah ngabas Allahyarham Datuk Talib ba Sepital Normah malam tadi. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Malaysia kepada semua rakyat Malaysia dan saya harap agar Malaysia akan sentiasa maju, jaya dan juga aman damai dengan semua rakyat Malaysia yang berbilang kaum dan juga majmuk. Thank you, Malaysia. Selamat Hari Malaysia kepada seluruh rakyat Malaysia dan juga rakyat di Sarawak khasnya dengan ucapan semoga perpaduan yang kita kecapi pada hari ini diteruskan, dinikmati dan disyukuri selalu. Sempena Hari Malaysia yang ke-60, saya sebagai rakyat Sarawak berharap semoga keberadaan Sarawak di dalam Malaysia akan lebih makmur, akan dapat lebih peruntukan dan pembangunan akan dinikmati secara menyeluruh oleh rakyat Sarawak. Selamat Hari Malaysia dengan ucapan semoga Sarawak kekal cemerlang, harmoni dan bersatu padu. Best. Selamat Hari Malaysia. Semoga Malaysia terus maju dan makmur dan berharap semoga kita terus mengecapi keamanan dan terus maju di persada dunia. Betemu baru. Penanggul tiang penyambung tinadai piring komunikasyen di Sarawak dekat diputar ke ujung bulan tu ila. Menteri Penyambung Ngau Digital Malaysia, Fahmi Fazil, madah ke ia dekat mutar ke perkaranya ngau nakap pengelekas. Ia madah kesambung selular agi dikemerat tajapan cara bukai komunikasyen baka Starlink ti semina nyediakan servis kangau internet ngena data. Ia madah ke sekedar perkara agi benar dipansiak nyengkau mengena Starlink ba tiang penyambung USB ngau penanggul nadai piring komunikasyen ba 600 siti tiang pintar ke diempu Upis Ekonomi Digital Sarawak SDEC. InsyaAllah saya harap dalam masa sebelum hujung bulan sekiranya semua berjalan dengan lancar akan ada satu pengumuman baik ya untuk menyelesaikan dengan kita harap secara menyeluruh masalah naked tower yang telah lama membelenggu rakan-rakan di Sarawak. Ia maksud kejakunya bahawa pengerami apresiasi Hari Bangsa Ngau Hari Malaysia 2023 Renggat Benua Sarawak ke diatur Bak Dewan Jamilah Yayasan Sarawak di Kuching. Bela diatur ianya pengerami nyuak ke sertifikat tanda terima kasih ngagai kaban strategik Ngau Anugerah Semarak Gemilang 2023 ke Megat Diguluk Menteri Utiliti Ngau Telekomunikasi Datuk Haji Julaihi Narawi. Upis Menteri Pelajar Malaysia udah ngemendar ke perujian ngangkat pemanah ngau nyeruri 417 buah sekolah ti udah rusak di serata menua dalam tahun tu. Menteri Pelajar Fadhlina Sidek madah ke perujian ti dikemendar kenya mungkur 155 buah sekolah di Sarawak serta 132 buah sekolah di Sabah. Projek nya mungkur 78% ari semua sekula ti udah rusak di Sarawak enggau Sabah. Semua projek nya naka kediatu dikereja enggau mujur taja pan bisi laun ari timpuh ti udah diletak. Perkembangan ini kita pantau dan kita nak pastikan dia mengikut timeline yang kita nak lah. Eh. Walaupun ada hiccup, ada beberapa kelewatan, tetapi dia masih boleh kita teruskan kerana kita ada pemantauan-pemantauan, kita ada pasukan pemantau. Opis Menteri Pelajar mega bisi numbuh keraban kena matau pejalai tiap bengkah projek. Fadhlina dirandau pengarang berita udah iya ti ngabas projek nyerurik Sekolah Menengah Kebangsaan Gedong. Projek nyerurik rumah sekolah nya nyengkaum pengawa nganti perabung ke rusak ketegal penusah ke nyadi kena bulan 4 tu tadi ngena ungkus lebih RM300,000. Opis Menteri Pengerai Malaysia udah ngemendar ke agih belanja RM300,000 kena ngangkat ke pemanah perengka kena berubat ba Hospital Bintulu. Menteri Pengerai Dr. Zaliha Mustafa madah ke bangunan Hospital Bintulu mega patut diangkat manah agi tang taja pia perkara nya deka diperunding ke dulu ba kabinet. Jadi yang ini kita perlukan of course kelulusan di agensi di peringkat pusat ya, dan saya dan juga YB Tiong akan membawa perkara ini ke peringkat kabinet dan kita lihat macam mana kalau ini boleh kita lakukan untuk masukkan dalam rancangan Malaysia yang ke-13 ataupun RP ke-4 atau ke-5, dan kita ini perlu penelitian lah yang lebih lanjut. Ia maksud kejakunya ngagai pengarang berita lebuh ti ngabas Opis Pengerai Pelilih Bintulu. Penemuan ke Bintulu enam berindik ari peminta Menteri Dagang Temuai, Art ngau Budaya ke mega nyadi Kaban Parlimen Bintulu, Datuk Seri Tiong King Sing ngambil ke mendak perengka kena berubat ba hospitalnya. Ia mega bisi ngabas Hospital Bintulu serta klinik Indai ngau Anak ba projek Rumah Rakyat Kidurong. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke pagi tu, tentu ke penerang berita ti amat semina ba portal berita.rtm.gov.my. Jadi untuk aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.